Dinero gratis para completar para las tortillas. Nos encontramos en esta lavadora lo siguiente. Francisco, quita el agitador. Vean nada más el puño de monedas que nos encontramos aquí. Fácil, ¿qué te gusta, Francisco? ¿Unos 100 pesos? Más o menos. Fácil, ¿verdad? Pues muy bien. Todo esto se va acumulando aquí en este tipo de lavadora. Entonces, si tú tienes lavadora, ve a buscar a ver si encuentras ahí para el camión, para las tortillas. Nos ponemos a cotorrear hoy viernes. No olviden que en esta cuenta compartimos muchos consejos sobre lavadores y refrigeradores. Déjame aquí en los comentarios cualquier duda que tengas y con gusto estaremos al pendiente. Yo soy Enrique el Técnico. Hasta la próxima.